Хакас кибірлерін чуртасха кирері улуғ пӧгін. Ол тоғысты пір саңай ит полбассың. Аннаңар иң пастағызын пос чозағына тудынып чуртирға сағынчатхан паба-іҷелер, ӱгретчілер, культура тоғынҷылары кӱннең ӧсчеткен тӧлні пос чонның чуртас оңдайларына кӧніктірерге киректер. Пӱӱн піс Пии аймағындағы Мат Кічіг аалның школазындағы чайғы тынағ лагерінің тоғызын сірерге кӧзідербіс. Пӱӱл ӱгретчілер ана ол хакас кибірлеріне ӱгредер пӧгінні толдырар ӱчӱн улуғ тоғыс апардылар. Мат Кічігде пасталығ школа, аның соонаң олғаннарны Бондарев аалзар ӱгренерге тарт чӧрчелер. Пасха даа чирлерде ӱгренер оңдайлар тапчалар паба-іҷелер. Пу чайғы лагерінде тізең оларға прайзына хада тынанып алар оңдай пар. Иң пастап олғаннар спорт ойыннарына хынчалар. Мына шашка ойнапча пістің ниме Сагалаков Альберттің паза чеені ниме Венера. Венера ол ниме шашканың нимезері, Пии аймағынзар нименең чӧргеннер, соревнованиезер чӧргеннер. Тігі чыл чӧрген ол анда ікінҷі орын алған, а пу чыл чӧріп пастағы орын алып килген ол. Ам анда іккелең, хайзы утчазар пӱӱн? Пӱӱн кем утча? Алик. Алик утча, я, ам пастағы оларның хайди пір партия полча, ікінҷі полча, анаң кӧрінер, хайзы утып алар ниме тоосханҷа. Шахмат, шашка ойнирға кӧбізін улуғлары хынча. Оларның аразында амохтаң кӱстіг ойынҷылар сығысчалар. Ідӧк школа лагерінде хоостирға, пластилиннең тоғынарға паза даа пасха холдаң узанар кирекке ӱгреткеннер. Бисердең иділген мына ангел-хранитель тіпче нимеге. Пу и паза Николай Чудотворец пістің ікі класс, ещё пірде. Прай олғаннар иткеннер аны, и піс ам аны класста піди турғысчабыс, пістің ол как бы худая-паҷах пісті хайди хайраллап чатхан нимелері. Но мынаң даа артых полған піди пу пластилиннең тоғынған, пӱӱн ам ещё ниме, сайылча низе, ипчі сайылча прай нимеге олғаннар. Анаң мына пістің чир-сууныңар пу ниме, хоостар хоостааннар оолағастар тоже. Теннис ойнирға оолағастар даа, хызыҷахтар даа хынчалар. Ойнапчалар маңат. Иирде клубта ідӧк теннис ойнап аларға чарир. Хызыҷахтар пағаа азыра сегіріп марығласчалар. Кӧбізі тізең пионерболға, волейболға хынчалар. Чайғызын иртенӧк турып школа парарға ойын нимес. Че мында хайдағ хынығ, прай тус ойыннарға пиріл парған. Паза хаҷан андағ ниме полар? Аннаңар олғаннар хада полып аларға, пасхаларынаң ӱгреніп, позының узын кӧзіт пирерге кӱстенчелер. Мат Кічіг аалда ӧкіс палаларны ӧскірчеткен семьялар пар. Анда ӧсчеткен палалар прайзынаң ынағлар, хада ойнапчалар, соонаң олар улуғ пол парза, хынығ чайғы тузын хаҷан даа ундубастар. Синің адың кем? Уля. Син че? Минің адым Альбина. Минің адым Виолетта. Минің адым Вика. Хайди тынанчазар, чоохтап пиріңер. Мағат. Мин тоже мағат тынанчам пу каникулларда. Ну, ниме идерге хынчазың лагерьде? Мин хынчам ойнирға футбол, волейбол и котёл. Пал, ну, анда хайдағ ойын? Котёл? Я. Ну, анда ойнапчалар, кем мячик тӱс салған, ол утча. Андағ даа спортха хынчатсың син? Я. Син че, ну, ниме хынчазың, чоохта? Скакалканаң сегірерге. Син чоохтап пир, хайди чайғы иртче? Мин мағат, мин махтанчам. Ну, ниме идерге хынчазың? Мин хынчам скакалка сегірерге и шашка ойнирға. А ибде пірее ниме полысчазың ба че? Ну, полысчам. Ну, ниме идерге полысчазың ибде? Хастарны пастирға, пол чыырға, посуда. Мынаң парза ибде полысчазың, я? Я. Че ӱгретчілер олғаннарның тынағ тузын хынығ ла нимес, ідӧк тузалығ идерге сағынчалар. Іди Мат Кічігдегі школаның ӱгретчілері культура туразының устағҷызы пір программа алып алғаннар. Олар Владислав Михайлович Торосовтың «Улуғларның хыйғазы сағыстары» тіп книгазы хоостыра ӱгредіг апардылар. Полған на сурығға тиліп, олғаннарның сағызын истіп алып, ӱгретчілер оларға хыйға сағыстарны читірділер. Постарының отрядтарының нимелерін, команданың газеталарны, я, піди тимнееннерні, прай хакас тілінең тимнеебіс піс оларны. Хакас тілінең адалча оларның ікі команда: «Кӱнҷектер» паза «Чылтызахтар». Пӱӱн піс кӧзіт пирербіс, хайди полған на команда постарының, хайди командазы ниме тимнен салғаны кӧзіттіп. Піс олар, ниме, хайди тирге, тынағ кӱн тоозылчатханға позыбысты кӧзіт пирербіс. Піс ниме піліп алғабыс. Анаң олар постары чоохтирлар, ниме олар пу кӱнге піліп алғаннар, ниме оларның сағыстарында халған, ниме оларның чӱректеріне тиген, олар аны прай, ниме, кӧзіт пирерлер ікі команда. Тимдезер, я? Я, так. Пастағызын «Кӱнҷек» кӧзіт пирер, ниме олар хайди тимнен салғаннар. Так, прайзыңар, че. Пістің команда. «Кӱнҷек». Пістің девиз. Кӱнҷектер піс полчабыс, піліске ізік асчабыс, улуғларға алғысчабыс, кічіглерні аяпчабыс. Ой. Пістің сарыныбыс. Хаҷан даа кӱн чарызын, хаҷан даа тӱзік ползын, хаҷан даа іҷем ползын, хаҷан даа мин полим. Пістің команда. «Чылтызах». Пістің девиз. Пастағы поларға прай чирде, пастағы поларға хаҷан даа. Пістің сарыныбыс. Хозы. Кӧр турған чылтызах, ай харана кӧрін тур, син чылтызах хапчығай, мин сағыныма учух кил. Пу кодекс чести хакасов тіп, нимелердің хайдағ сағыстар орта мында пазыл парған. Мының алнында хайди пістің хакас чоныбыс чуртаан, хайди ол орта, ниме, тудынардың ӱчӱн, хайди пістің хакас чоныбыс постың тіліне хынар ӱчӱн, хайди піс тілді ундутпас ӱчӱн, іҷе-пабаларыбысха хайди піс хынып улуғлирға кирексібіс оларны, я. Пазы, анаң андары, сірер постарың мағаа чоохтирға, мин сағынчам, истіп аларға. Ол ниме пістің тикке ле иртті, алай ба сірернің ол прай чӱректеріңде арса халған, алай ба сағыстарыңда халғанын нимеге. Полған на кізінің ниме пардыр пістің? Чир-суубыс, я, тӧреен чир-суубыс, я. Ол хайда даа аарлығ ниме, я. Піс хайда даа чӧрзебіс, піс позыбыстың чир-суубысха хынчабыс, я. Ниме андағ сірерге мында піс чоохтаан, пу книганың алған, пу нимеде, сағыста хала парған, пірезінде халған ма? Чир ӱстӱне иң чахсы паза иң чӱрекке чағын орын. Ол пістің чир-суу полча. Я, ол, конечно, андағ орын, я, ол чир-суубыс полча. Піс, полған кізі ол чир-сууны хынарға кирек. Піс мында тӧреп алғабыс, я, пістің Маткечік аал. Пістің ол кічіҷегібіс, ниме, я, чир-суубыс. Анаң андар, анаң андар ол, ниме, хайди улуғдың улуғ чир-суу пістің, Чалбахтың улуғдың улуғ полып одырча. Прай ниме сірерде хайди тирге, тасхара хайди тудынарға, чон аразында хайди тудынарға. Хайдаң ол прай сыхча тіп сағынчазар? Сӧбіредең сыхча, я, я, орта. А сӧбіреде пісті кем ол ниме прай иди ӱгретче? Паба. Паба паза іҷе, я. Так, сӧбіреде. Вот сӧбіре нимеге, іҷенең ары, вот іҷе тіпчезер, я. Іҷе ниме сірерді ӱгретче? Іҷе кізі улуғ аарласха турысча. Ол сині пастап чирее алтында ал чӧрген, анаң тӧреткен. Хайдағ даа кізі іҷе сӱдінең ӧскен, іҷе сӱдінең сиип парған хылығ паза ізістіг полча. Прай чир чон іҷе махта. Ну, іҷе, прай чон іҷені хайди итче? Махтапча, я, вот. Сірер же іҷеңерге прайзыңар хынчазар. Хайдағ даа полза, піс іҷелерібіске хынчабыс. Марығ пасталғаны чахсы кӧзітті, хайди олғаннар кӱстеніп, ағаа тимненгеннер. Піс хакас тілінең чоохтанмин сыхсабыс, ниме пол парар, сағынчазар? А? Хакас тілі чіт пар. Аха, тіл чіт парза, аның? Чон чіт пар. Аның хада чон чіт пар, я, чахсы. Вот аннаңар пістің чоныбыс чітпес ӱчӱн, піс пос тілінең чоохтанарға кирексібіс? Я. Кирексібіс, я. Вот піс ол тілді ундутпас ӱчӱн, піс постың тілінең чоохтанарға кирексібіс. Пасха тілге піс ӱгреніп аларбыс, а тӧреен тілді сірер пірдее ундутпин чоохтанарға кирексер. Пазы сӧбіреде іҷенең арапчыс, а пазы пістің кем сӧбіреде андағ ниме? Паба, я. А паба ниме сірерді нименең ӱгретче? Паба сӧбіреде прай ниме пик паза чахсы, ибде чылығ и прай ниме пик. Хаҷан паба столға одырбас, палалар одырбинча, хаҷан паба ла столға одырза, ол хығырча позының палаларын. Паба чоохтаан сӧсті палалар истерге кирек. Хакас кибірлерін мат кічігде олғаннар чахсы пілчеттірлер. Оларның кӧбізін олар постарының сӧбірезінде кӧрчелер. Хакас чонында мының алнында, ол ам даа ол андағ, ол кибір чітпеен, иди чуртаста киліс парҷаң, палалары ӧкіс халарға килісчең. Ол ӧкіс палаларды мының алнында, хайди тирге, андағ турызар апарҷаңнар, прай, хайди тирге, детдом тіп, орыс тирге чарир, я, андар апарҷаң. А пістің хакас чонында кибірде сірер пу книгада ниме піліп алғазар? Хакаста мының алнында ӧкіс палаларды тастабаҷаң. Тастабаҷаңнар, я, че. Олар Туған чағыннарын. Чағында ӱлесчеңнер. Ӧкіс палаларды пос палаларды чіли. Чіли ӧскірҷеңнер. Ӧскірҷеңнер, я. Вот кӧріңер. Так. Оларның пос азыраҷаң орын полған. Пос азыраҷаң постарының, я, хайди, орнылары полҷаң, узаҷаң, хайди. Мының алнында пістің хакас чонында ам пала сала асхынах тӧрепче, я. А онар, 12-лер, тоғызар, но алты, пис палалығ семья, полған на семьяда полҷаң. Андағ улуғ сӧбірелер полҷаң пістің алнында. Анаң пірее андағ чобағ пол парза, ол ӧкіс палаларын харындастар ӱлесчеңнер, я. Пірсі сӧбіре ал полбинча, ол, я, анҷа кӧп паланы. Олар ӱлесчеңнер, ікі харындас или пиҷелер, но харындастар алҷаңнар кӧ нимеге. И ол палаларды иди ӧскірҷеңнер, я. Чахсы. Так, анаң андары, постарыңар, мин пірдее сурығ сурбин. Ниме ещё сірерге, ниме, пу книгада хала парған, нимеге? Поғдархапчас, я, вот поғдархапчас, я. А ниме теен ол поғдархапчатханы? Хайдағ даа киректерде турыстығ пол, кізілер алнында позын тӱзірбе. Пастыхтар алай кӧстеглернің алнында тізеге тӱспе, уядаң чідірбе, чойырхаба. Мин сағынчам, сірерді поғдархирға кирек. Пос чонына поғдархирға, постарыңа поғдархирға кирек. Пасха чонның алнында тізеге тӱспеске тіпче. Хайдағ даа улуғ пастых полза, ол пастыхтың алнында тізеге тӱспеске тіпче. Вот кӧріңер дее, хайди пісті ӱгретче, піс пазыбысты піди чирге кӧріп пас чӧрбес ӱчӱн пісті поғдархаза, кізі хайди посты кӧні ал чӧрерге кирек, пастарыңны кӧдіре. И постарың постарыңа киртінерге кирексер, я. Пос посха киртінзе, пос тілін чахсы пілзе, пос чонның культуразын, кибірлерін, прай ниме пілзе, сірер пірдее чирде, хайди тирге, хомайлабастар, хайди дее тоғыр кӧрбестер, сірерді улуғлирлар, сірер піди ӧзіп, мин сағынчам, мында пістің кічіҷек ле чир-суубыста полбассар, улуғ даа столицазар парарға, пасха даа за граница парарға киліс парча. Анда сірер постарыңның тіллерін пілзе, сірерді уғаа улуғлирлар. Піс орыс таа тілінең чоохтанзабыс, піс орысха тӧӧйзібіс пе? Чох, піс тӧӧй нимеспіс. Пістің, ниме, нация, піс посха тӧӧйзібіс. Ноға сағынчазар, 28 часха читіре, ну, 28 частарда, ниме, хоных хондырҷаңнар? Хоных пик пол парча. Хоных пик пол парча, я. Ол кізі позы, я, улуғ пол парған, тыы парған. Тӧӧй ле хазых пик кӱстіг тӧрезін тіпче, тура, хыйға полғаннар олар. Хайдағ кибірлер сірернің ибде ам даа тудынчалар, ол кибірлерге тудынып, ибде иртірчеткен кибірлер. Хайдағ кибірлер пілчезер? Сас той. Сас той. Ещё хайдағ? А сас той нимедір ол андағ? Пала ниме, хоных хончадыр. Хоных хончатса, сас той итчелер. Я, пістің ам итчелер, пістің андағ пар ба? Я. А сас той, а хайди итчелер, ниме итчелер анда? Анда сас сӱрчелер. Хыс кізінің сӱрместерін сайып, анаң ікі тулуңға. Тулуңға ӱрчелер. Вот, ол сас той адалча, я. Да, ол хоных, ниме, алчалар, ниме, састарын, янда, ниме. А, Ой, хайдағ чахсы, я, ол олғаннаң сазын алчалар, ӱрчелер, я, ой, хайдағ чахсы. Та, хайдағ кибір. Хаҷан аттың ікі холынҷах полар. Аның ікі холынҷахты суғзар тастапчалар, хайдағ течение чон. Хайдағ холынҷах против течения чӧрче. Суғ чоғар парча. Суғ чоғар парча. А хайдағ аны позынзар хозяин алча. А хайдағ ребёнок суғ индіре аххан, я. Суғ андыра ахча. Аны кемге-де пирісче. А иди аны чӱгӱрче палаларны. А, палалар, я, палалар марығласчаңнар ікінҷі хулунны, суғдың чоғар парбин аххан хулунын палаларға пирісчеңнер, я. Я. Палаларның аразында марығ идіпчеңнер, чӱгӱрчеңнер. Иң чӱгӱрек пала кем пурун читіп алча, ағаа ол ікінҷі хулунын ағаа пиріпчеңнер. Да, а ещё хайдағ кибірлер пар? Пірдеме. Пірсін, я. А ещё хайдағ кибірлер пар? Ну, хаҷан кізінің тӧренче хызыҷах, хызыҷах, ну, да. Хаҷан пас чӧрче. Хаҷан кизілер. Тузағын киселер. Ну. А, че хайди киселер. Ол ағасты хаҷан ол ағас пас, ну, пасча, ағаа, ну, тузағын кизе. Ол ағасха пасчахтың ӱс хати киселер, а хаҷан хызыҷах, ағаа хыптыны. Ӱс хатап. Это хайди это орайға чатысчалар. Ну, хаҷан ниме паланы чатысчалар, это салығ, аны чалында ниме адыын салчалар. Че ниме. Адый палазын, я, салчалар. Адый паланы чатпыда. Ол ниме хоң именно апарыбысхан ходок. Анаң паланы даа салчалар. Анаң ниме, то хыптылар, ну, если хыс пала, то хыптылар ниме подушка салчалар. А если ниме ол, оларға, значит, ниме, пӧчек салчалар. Не, адый палазын салҷаңнар. Анаң чоохтапчалар, пу иппай ылғахча полба. Ӱс хати піди качалипчалар орайда. Анаң алтыннаң сапчалар. Ол адый палазын артын тӱс парзын, я. Я. Анаң ӱс хатап идечелер, ол иділче, ниме, орайдың істін арылып чатхан полча, чабал ниме чох ползын тіп. Анаң орайдың хырине пу, ниме, ағастың чол иділіг. Хырине потхах аяғын сӱртіпчеңнер. Анаң адыйды чалғыттырчалар. Адый, ол саналҷаң, иділҷең, ниме, адый, ниме, ну, хадарчы же орайды. Чабал нименең чағын итпес, ол адый как хадағҷызы полар, хадыр турар ол орайды же, чтоб ниме полбаан. Анаң хыс палаға салча. Анда хыпты салчалар, ну, наперсток, ага, и кӧкче. Чипінге. Чипінге. Ага. А, ещё салҷаңнар ниме, узухты же? А, чепкін. Узух салғаннар. Ал нименің ӱчӱн андар салча, ол узух? Узухты салҷаңнар, узух саналҷаң тоже мындағ как оберег чілепче. Узухты салҷаңнар, ниме, ниме, тырғахты тоже салҷаңнар. Аба тырғахтары же аңлаҷаңнар же. Аба тырғағы полза, аба тырғағын ниме салҷаңнар. Хаҷан, ну, хыс парыбысса ирге, аның сӧбірезі. Хайди пол пар? Сӧбірезі, ағаа, ну, пичем ал, я, ӱлӱс пирчелер. А, ну, олар не просто так аны апарыбыссалар, а итчелер обряд. Найма идерге киректір? О, ну, азағын чӧпчелер, ну, оолғының кізілері алчалар, ну, тӧрт бутылка, анаң азах чӧпчелер, я, раз тӧрт азахтығ ол, я, тӧртіні пирчелер. Анаң малда ибзер ағылза, ибде хайдағ ниме итчелер? А, ибде, ну, анда ах платок тӱзепчелер, чтоб мал ол платок чіп парыбысты. Платчы, я. Платчы. Я, так. Анаң, ну, домовойдаң сурапчалар, ну, хозяиннең. Хозяиннең, чтобы ол аны алып алған, И малды кирген маллар аразына, я, хада хазых турзын маллар, маллар хозылзын, хазаа ээзінең сурынҷаңнар, я. Я. И хаҷан, ну, пірее хаҷан іди пол парча, надо хой соғыбызарға, тоже хазаа ээзінең сурапчалар. Хакас чиизін Маткечігдегілер кӱннең чіпчелер, паза пілчелер, хайди ол татхыннығ ас-тамах иділче. Аалҷыларда хайдағ ас-тамахтаң удурлапчабыс? Мин. Потхы, мин. Потхы пілчебіс, я, піс аны итчебіс паза. Хан. Хан итчебіс паза. Миректер итчебіс. Талған. Талған итчебіс. Айран. Арча. Арча, айраннаң арча, я. Чарып ӱгре. Вот піс ол ас-тамах чох чуртабинчабыс, я. Аалда чуртап чатханы, піс талған пар, я, пістің? Пар, хой сохчабыс, хан алчабыс? Я. Вот пістің мына мында ас-тамах тимнеп саған ас-тамахтарыбысты піди алып, вот пу ас-тамахты хайди итче полҷаң? Кем пілче? Мерген, пілче ме? Че, килдік, чоохтап пирдік. Пу нимедір, ады хайди? Пу, тут, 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 пу мирек полча, я. Та, хайди, а хайди итчелер аны ол миректі, нименең ол мирек пол парча? Хой чан алып алчалар, тоғырыпчалар усхуннаң хада. Кем хочет, ол хара перец. А, кем хынча, ещё хара перец салып аларға чарир, я. Анаң тимнеп салған тесто салчалар. И ниме пол парча ол? Мирек. Мирек пол парча, я. Потхы иділче ӧрімнең, нымырханаң, уннаң, ну, тус салчабыс. Ун. Ун салчабыс, я. Анаң хайди, пурун ниме урчабыс? Пурун піс ӧріме. Ӧріме, анаң? Анаң ун, анаң тус. Тус. Ну, анаң полғапчабыс. Полғапчабыс. Хаҷан анаң, если хайағыс сыхпас, нымырха салып. Ой, ещё нымырха салыбызарға кирексібіс, я. А если хайағыс сых парза, піс салбинчабыс нымырха. Салбинчабыс, если андағ ӧріме полча, я, пу иди прямо хайахлығ чіли иділ парчатханы, я. И ӱр пызырчазар піс аны? Ну, чох. Чох па? Так, а хайди пілчебіс піс аны, ол тимде пол парды, ол потхы? Хаҷан аның хайағы сых парча. Вот, хайағы сых килзе, прай, и піди, хайди тирге, мындағ сомнахтаң піди мағат алчатса, я, піди, и то ол піди сӧӧленче, я, ун пысхылха, ол потхыс піди сӧӧленче. Орысты клейстер чіли полча. А хаҷан ол пыс парза, ол піди позылы олаң аясча, я. Чахсы. Мына кӧріңер дее, хайди хан пістің, я, хайди ханны, хайди. Піс соғысчабыс хойды, анаң ағылчабыс хан, аны чуупчабыс. Хысхарыс. Нимезін чуупчабыс? Харын чуупчабыс? Хан урча, я, чоохтаныма чахсы, аха. Анаң добавляем жир и істіҷе. Охсум. Охсум сӧзің, я. Анаң урчазың сығарын. Сӱт, сӱт, сӱт. И добавляем сӱт. Сӱт, сӱт урчабыс, я. А сӱт? Анаң урчабыс сығарынға. Пісті харза, анаң ол пістің. Мына хан пол парча, я. Ниме пол парды мына пістің? Кӧріңер, істі харында тадылығ хан пол парча. А сӱт тӱрбезіп, тадылығ пол. Хайдағ пол парча ол? Хаттығ пол парча, кӧріңер, орты. Хаттығ піди тыып парча, я, хайди. А? Хурығ пол парча, я. Вот, анаң ары, андар піс сӱт тӱрерге кирекпіс, я. Прайзыңар же пілчезер, я. Прайзыңар мода. Чахсы. Пілчезер же талғанға хайди иділчеткенін. Талған. Тамахтың, я? Талған ол нинче, ну, тамахтың, аны талған итчелер, ну. Хорып салар, я? Хорып салар. Я. Анаң тербенде. Тербенде тоғлап, ну. Тартып салар, я. Тартып салар. Аха. Анаң вообще талған. Я, талған пол парча уже, уннығ пол парча, я, унға тӧӧй, я. Так, анаң? Анаң андағ тоғлах, ну, итчес, хайах. А, хайах, да. Хайахта ниме идіпчебіс? Ну-ка, полыс алар. Хайлдырыпчабыс, я. Я. Анаң? А, ол хурығ талғанны сӱт урып іпчебіс. А пу талғанны хайди итчеткенібіс? Хайах. Хайах хайдырыпчабыс. Салыпчабыс. Сахар салыпчабыс, я. Анаң? Талған. Анаң талған салыпчабыс. Сӱт. Сӱт ол, сӱт ол хурғай. Анаң піди, а вот пу ниме, ниме арлығ пістің анда? Изюм арлығ. А ещё ниме арлығ чарир? Ниме, черёмуха. А, я, да, да, нымырт. Нымырт арлығ ещё. Паза че? Хузух че. Хузух. Хузух че. Хузух арлығ чізе, я, грецкий орех тіпче, я, хузух. Чистек. Чистектер пірее, я, приварили. Паза, ниме дее кӧрчелер, пірее хайди-да вафляны арлап чатхан итіпче. Вот андағ даа ниме, хайдағ тосхырамнығ, татхыннығ тамах ол, и паза ол піске хайдағ даа. Талғаны, міне, мының пасха ещё ноо мының хайди можно аны чирге, хайди? Сӱттең. Потхының хада. Потхының хада ещё ноо мының. Айранның хада. Простастың, узанахтың, я. Простас, кӧрер хайди, я, мының алнында, а ол хайдағ даа тосхырамнығ тамах. Ол же халас, ол же тамахтың иділ парған, астың иділче. Вот аннаңар аны чіп азырмаза, аны кізі ӧӧр астабинча, и ол ещё піске, харыбыстағы чеглерге хайдағ даа туза ниме, ас тамах ол андағы холмай нимелерді прай хайди тирге. Имнепче, сығарча, ниме, шлак итіпчелер ниме, ниме, чада орыс тіпче. Так, чахсы. Пу чайғы лагерьнің пастығы Жанна Владимировна Асочакова Маткічігдегі олғаннарны тӱзімніг тоғыс ӱчӱн махтаан. Сірер, олғаннар, ниме, чахсы араластар, чахсы чоохта араласхазар, итчең тоғыстарда, ниме, кӧзіткезер прай. Алғыс сірерге, чахсы, ниме, піліп алды поларзар, таныс, наа пілістер алды поларзар, я? Алғыс. Ниме, алғыс. Аннаңар, хаҷан сірер иди тіпчезер, ниме, тузалығ полған тіпчезер, піске, улуғларға, хайдағ истіг, ниме, пілерге, ниме, тоғыс тикке парбаан. Маткічігдегі олғаннар пу чайғы лагерінде кӧп піліс алғанына чӧпсінчелер. Ӱгретчілері дее пос чонның чозағына палаларны ӱгредер тоғысты кӱннің дее сай иртірерге тимделер. Мындағ улуғ киректің салтары хайди даа полар.